Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seseorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu dari request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, agar tidak berlama-lama lagi, hari ini Kucita bakal ngobrol bareng Aji Mangku Limbur. Nah, swastiastu, Ji. Swastiastu, Jero. Punapi gatra niki? Cak tiang tetap niki, kena. Nggih, sehat selalu, nggih. Sehat, nggih. Aji, titiang mau ngajak Aji ngobrol seputaran Aji terjun ring dunia seni niki. Karena waktu niki tiang ketemu malih ring Art Center kan. Nah, ini tiang melihat Aji pentas, dados limbur. Betul. Nah, akhirnya mangkin titiang wénten galah mriki, Aji wénten galah, tiang mau ajak ngobrol seputaran seni. Tapi sebelum nika, Aji perkenalkan diri dumun. Nama asli, nama panggilan, kelahiran, taler asal durus. Nggih. Inggih. Swastiastu, titiang mawasta Gusti Ngurah Putu Darma, SH. Asal titiang saking Banjar utawi Dusun Tengkulak Kaja Kauh, Desa Adat Tengkulak Kaja, Desa Kemenuh, Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar. Kelahiran? Kelahiran titiang tanggal 26 bulan 11 tahun 1965. Menika, Jero. Berarti mangkin Aji yusanya 57. 50, 57 tahun. Nggih. SH. Nggih. Sarjana hukum nih. Inggih. Nggih. Inggih. Tapi bergelut ring seni. Tah kénten ya? Dumun seni kén sarjana hukum. Oh, kénten. Oh iya, oke, asik niki. Nah, Aji dari umur berapa niki tertarik di seni? Yén titiang tamat SD tahun, napi astané, énten iwang antuk 77. 87 nika. Piastané ring SD sawatara tiang kelas 4 ampun ikut majangger. Dados na pidan kéné kok sesuai. Nah, kecak. Dasar baris. Wénten baris-baris pidan riki masolah sareng kénten. Nika dipilih mengikuti lomba jangger, titiang dados kecak punika. Kénten. Pun énten tesen, pamargi punika kantos tamat, gelisnya satwa niki. Tamat SMA, kan SMA tuh, tamat tahun 84, tamat, 1984 tamat. Nggih. Rika sampun masih, nah, demen manggihin, manggihin pragina demen, mabalih kelemah-kelemah demen masih kénten. Pun tamat rika, gelisen pamargi ya. Tahun 1900, astané 87 kantos tahun 1992 dados titiang kepala dusun, ulian rajin pesu niki. Kantos dumun, titiang mau mataken kéné. Nggih. Aji berarti kan dari SD niki. Nggih. Nggih. Bergelut ring seni. Patut. Ring janger kan. Nggih. Terus dari keluarga wénten keturunan seni? Sepengetahuan, nah, semeton niki taken ya, rama kari nyeneng dawang nika, Aji Angku. Nah, tan wénten kocap apa? Tidak ada seni. Tan wénten, Aji yang memulai ini. Inggih. Aji saudara berapa kénten orang, Ji? Titiang sareng pat, istri siki, Samian lanang. Lanang. Yang seni? Tiang, tiang. Dan né siosan bisnis sampun memulas bébék-bébékan gitu dumun. Ya, ya. Nah, berarti Aji nika, napi istilahnya, bergelut ring seni nika karena hobi nggih. Hobi pertama. Nah, berarti kan wénten ketertarikan dumun, suka menonton juga nika. Iya, nggih. Drama gong, arja. Yén dumun niki pun memulai dumun, yén dumun TV kena TVRI kan. Ya. TV kan. Nggih, drama kepidan kan nika drama, ada ngénten. Arja kepidan kan. Memang ya, di sampun pun tiang dados kepala dusun rika, rika artinya. sangat senang ya. Dalam artian nyanggra pragina. Berarti Aji ampun menikah niki? Ampun. Karena menjadi kepala dusun, iya, kan berarti sampun termuda. Sampun termuda. Umur berapa nih? Nika 87 kan, 84 hampir tamat SMA. Ya. 87. 87 sudah langsung jadi, langsung ya, jadi kepala dusun. Sekitar 20. Oh, kénten. Sesuai dengan SK, nak wénten SK. Ya, gitu. Ya, ya, ya. Kan sing tadi nguluk-nguluk raga kan. Ada SK-nya. Kepala dusun termuda. Aji, kawinnya, nikahnya tahun? 85. 85. Iya. Berarti 2 tahun setelah nikah langsung diangkat kepala dusun. Kepala dusun. Nggih. Kantos 92, napi mawinan suud dadi kepala dusun? Nggih. Karena ampun dados pegawai dengan tanda wanika, pegawai ring Kesra. Dan dados dua. Ya, ya. Pilih salah satu. Nggih, Pak, tiang pang bedik lengar gitu maksud deh. Besik-besik kan anu maksud gitu. Mungkin kan Aji yang, nah, balik lagi menados kepala dusun. Nggih. Menyanggra pragina. Nang, aduh, niki ampun, niki satuan. Nak karena yén ten pemimpin tuh orang seni, Mas. Nggih, nggih. Mengkerut dia. Iya, iya. Ya pasti pusing dia. Pusing. Kok mati, nggih. Kok mati ben telun, benyap ya mati. Urus nih akéh, nah. Iya, iya. Dadosnya rika ta wénten barang balian, raga ngaé pengentug. Iya, iya. Niki wénten citane pragina ajak dua. Iya, iya. Wénten topéng besik, nah kéngkén carane alih jani mantri besik. Pang idang kan ngayah. Iya, iya. Ngaé, napi ngaé kalang jo iraga nika ngigel, apa kata. Ngaé kel pica iraga. Iya, iya, iya. Kel mayah, mesuin pis ajak ngigel. Iya. Né opat raga ajak ngigel, tapi seneng. Seneng. Duaning sapunika, wénten daweg dumun nak meramah-ramah, nah, ngaé drama di drama. Tiang di Klian kan, makanya, tiang milu, tiang nak milu, nak liu, jero. Kalau ngumpul sing nyak, memilih orang sing juari itu. Oh, iya. Artinya orang nak bocok, yén orang bocok kan sing luung. Harus iraga bani nak. Kementing tiang di Klian kan. Mirip lak no. Lak no mirip. Nah, ini dari raja, ini di anu, di anu, no. Siap gitu. Ini ada anu. Nya. Nah. Men, anu sing ada, men, Raja Buddha ni nyén ji itu, nah. Sing nyén Raja Buddha. Ji harus itu dia sing nya. Oh, gitu. Otomatis. Diancam balik. Ya. Ada Raja Buddha daweg nika. Ampun niki pun. Nah, tak sekitar di desa-desa sekitar niki ampun ngayah-ngayah. Ampun keluar. Ampun keluar. Ya, nika, ya. Pun keluar, artinya ngenah apa pragina raja ni asan dadi. Nah, raja gila ni. Aji memulainya dari Raja Buddha. Ya, ring desa dumun. Ring desa. Oh, iya, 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 nggih. Ampun dados Raja Buddha, nah kanti ampun. Kanti. Kanti dilirik sama yang lain. Dari, nak pragina wayah kan sios iraga kéné kan. Iya. Tanpa guru dadi masih raos, tanpa, nak ulian demen tuh. Nggih, nggih, nggih. Dan demen, ulian pongah mula dumun, pongah. Ampun, nah, polih kebon dumun, ring Sancaya, kapah-kapah, sané. Bara budaya. Bara budaya, ampun. Menados napi rika, Ji? Raja Buddha. Raja Buddha juga. Nggih. Oh, kénten. Nah, ya, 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 ya. Nyerap, nyerap aja. Nyerap, nika nyerap. Ada nyerap Raja Buddha ni ilang, anu, né pakaian. Wénten ke luar negeri mewakili kontingen, gitu, Tapi ini kan sangat luar biasa diberikan kepercayaan untuk nyerap nih kan. Tapi artinya jak kénten ampun, jak memodal wanén. Tapi tetap masih nunas ica, kéngkén ya Raja Buddha pang kéto pesu dah pada. Kénten. Wus sing kénten tesen pamargi né. Sampun tiang tamat, artinya dalam artian wus dados pengayah kepala dusun. Berapa tahun Aji dados kepala dusun? Limang tiban, kurang bin sekian tahun, sekian bulan. Iya. 87 sampai 92, 93 tiang ampun ring Kesra dumun, ketemulah dengan niki, Pak Yan Suwarto alias Rawit, Iya, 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 iya. Pak Gung Pariso alias Anak Agung Gede Agung saking Puri Cebang. Iya. Ketemu rika. Nah, keluh kesah, nah, orang seni kan akéh. Nggih. Iraga makarya ring kantor, ten sida antuk yang andal punika. Iya. Punapi carané mangkin pang sida anggé, nah, ngentugan ya sapunapi. Daweg nika éling tiang polih gaji 75.000 per bulan. Honor nika nggih. Ten, pegawai negeri. Oh, sampun, sampun. Tiang pegawai negeri, timpal-timpal niki honor kari. Oh, berarti Aji sudah langsung berangkat. Oke. Ten, ya, ya. 75.000. Per bulan? Per bulan. Ten gaji dumun. Yén ten wénten. Tapi kan boleh beras, gitu ya. Yén ten wénten Gus Dur dawang nika. Oke, oke. 300% dinaikkan. Wau tas munggah. Oh, makanya balik ya. Sedurung nika niki ampun. Pak Yan Suwarto rawit anggo anggap yang nabi nika sareng Gung Pariso nika. Nika nih. Tuh nih ngelanang tiang kok ini gitu. Oh. Tiang akui itu. Dia yang menjerumuskan kan. Nih, cak pokoknya kénten jeragan. Pokoknya Ji dadi kéné, dadi limur, potong Ji kok kéné, limur. Lelak luluk kan. Limur pokoknya gending aji no, dan lain sebagainya. Drika lah tiang. Nah, waktu nika Ji gending apa uning? Ah, Pak, kéngkén gending macam mengenal no, kéngkén igel dan lain sebagainya. Oh, nol saja. Nol banyak, banyak. Nol gedé pisan nika. Oh, kembali. Terus gimana nih, Kak Ji? Pasrah. Di Keramas tiang ngalih artinya. Kalau yang masuk mau dia si Payan si Rawit téh. Ngalih masih Bu Dewati ada anda waktu itu. Mau ning jero mah menawa. Bu Dewati nika tangan memang gending dua dawang nika sios gending kén mangkin. Wénten dasen Yan Suwarto dah rawit ngorin anu kéné kéné tanya kéné madung aja ke gamel terus. Saya gelis satwa, ya, ampun niki pun madung. Tiang bahasane banyak, banyak gigisnya banyak. Banyak nah tiang. Tiang banyak uyang-uyang dor ya. Budi sing nyak raga nak matimpal gitu. Iya, orang banyak. Tiang gelung sing ngelah, gelung dia sing ngelah. Apa sing ngelah? Gelung. Nah, saput tupeng malu bunal-bunalan gitu. Ngenten. Pasrah. Iya, ada Yan Suwarto ampun. Pak Rawit memang ngilih gelung kan. Ampun dasen nyepiastane nganjek tahun 1996 karya Eka Buana ring Besakih drika tiang ngawit, Ngebah nika. Samian Mumul Sari niki. Oh. Limbur, limbur, limbur. Ngawit pertama kali. Pertama nggih ngayah rika. Nyoba. Mumul Sari. Mumul Sari. Nggih. Nggih. Arja Muani Mumul Sari. Nggih. Nah, sekretariat ring? Ring Keramas. Oh. Nggih. Nggih. Pak Suwarto ampun anu. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Pengenten dasan. Oh, itane memargi ke Besakih pun ngayah rika. Cak gending tapi kalau nak cak gedé kan. Briak, briak. Tiang ten nyangka, ten nyangka, nak ijo aku nu gending itu nih, timpalé tengil no. Mungkin seret, engké di besuur, engké nggo, bo, bo, kanggo. Engké ya, bo, bo, nyat, nya ngenten. Ngenten. Benyana ya karya Eka Buana nika nak daweg nika nak sebelum Nyepi napi wastane nika pengrupukan. Nggih. Benyang Nyepi. Langsung budal, ten budal. Kedan pun di ngemak Nyepi nika bo telepon. Ji, durung ayah, durung di Mangku. Ji Ngurah, kenten Gung Pariso. Ngigel dini, ayang ni tanggal ni, anu ngigel. Saja ni. Adi uluk-uluk ni, ada uluk-uluk ni, kata. Kenten ampun. Ya, oh, langsung, ya, ya. Langsung. Langsung di ngemak nika. Langsung mengkiri lais, gitu. Bo lais, gitu. Tiang bo ngrasang lais, tiang sing nemu tiang apa. Ya, ya, ya. Makanya cacap ampun lais sih. Cacap keneng, cacap. Pah, nak kedek, nak pida, nak tonden pesu, tak, nak kedek, gitu. Ya, tiang nak heran, tiang mana dawang nika. Kasak kecil, kasak kecil. Dumun wau lihat apa namanya, baru keluar aja udah gini penontonnya. Nggih, durung keluar nu di gerbang mau kene pun mau plebet mau ketu kan ditu kedek. Ning seret niki bab gending sing karuan apa yang merasa di jok ada akun lah gending niken malu dan niken dorian jero. Ya, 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 ya. Yang jero ngerti kan. Tobat, tobat, ya, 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 ya. Niken dong, niken ding, niken. Niken. Nggih, nggih, nak nul, nak nul. Bot di tengah bo Gung Pariso, warga Sari to ra. Keto amat ya. Ingat ya kalau, ingat ya kalau ngigel. Anu len itu gitu. Ini kembali. Nah, ampun, nah kabo bo campur kan kedek. Nah kan saru nih kok. Ya, nggih. Campur sudah. Terus sama saya, terus sama jalan nih kok. Mumbul Sarinya niki, nggih, Arjonya. Arjo, nggih. Aduh, premon, berapa tahun nih, Haji? Aduh. Kuda men nika orang. Sampai 10 tahunan. Yén tahun 1996 kantos tahun 2000 kari. 4 tahun. Nggih. 4 tahunan. Lebih ampun nika, 5 tahun. Nggih. Nah, artinya nika gending dados luung berapa tahun nika? Apa wau kemarin niki? Yén tiang adén cek 6 bulan nika tuh. 6 bulan. 6 bulan. Ngerasa-ngerasang tiang. Oh, iya, iya. Kel ngelokan lima ajak sebeng ajak tanjak batis nika. Nyak ya mabesik. Nyak asana lengut, ngalih lengut teh kénten. Iya, iya. Asa durung tuh aja lepas. Ajak gending lepas aja pesu dan kénten rasa-rasa. Tapi Ji, tapi Ji waktu nika tan polih modelnya melihat model kayak reference niki limbur kénten. Nah, daweg nika. Yén dumun tiang mula ada ketertarik soléh, adi soléh pakaian arja niki besik kan gitu. Di mabeli arja. Iya mau saput, iya mau kamen, iya ngelege kan kénten. Ten tawang tiang kan adi kéto ten gitu. Menarik nih tepuk tiang ungat-ungit pejalan dumun. Arja RRI nika ungat-ungit. Seni sajan ini ada ya mau ani tidong, lu boyo kan gitu. Iya, iya. Tiang mau kena kéto, Bu. Diki buat yang anu. Tapi kan, Ji, kita, ya, tapi Ji, kalau Ji melihat diri sendiri niki, pertama kali dengan menggunakan atribut nika, merasa pangus tan, Ji? Yén ten raosan pangus ten, nak nika majalan. Yén keringanan niki, keringan pemikiran. Ringan tiang munut limbur niki. Limbur, ya. Ringan tiang. Dibanding yang lain. Yang lain. Karena pun bakat, selah pun bakat. Nyaman ya. Cak elah pun ngayun. Walaupun kayang mangkin ten tawang niki tanjak ni beneh. Betul, yén gending sida antuk ngapal. Yén tanjak pengarjan ané beneh, kantos sampun tiang jutaan polih sarin canang gitu ampun. Ten keni ben niki ni beneh. Beneh nih, sané tonton-tonton tiang itu ten beneh. Ten beneh nih, Kak Ji. Iya, iya, rasa niki kan ini beneh gitu. Tapi Ji, kalau jujur, bagus nih. Ji, kalau jujur, Ji, nih, yén ten tiang mungkin uning di belakang layarnya adalah seorang laki-laki, tiang baru pertama nonton tuh kadang tiang nak loh, Ji. Nggih. Ya, karena mungkin postur tubuh ya, postur tubuh pas ja cingak tiang kayak ibu-ibu. Nak kénten, Bu Jero. Artinya, boya Bu Jero kan mau sengketan. Yén titiang ngigel di kota, ketua PKK ngebel ampun, dan titiang pun dingeh king kurenan. Ada cak jegég ya, tuh ngai cak demen yang tuh jegég ya. Nah, itu modelnya. Banyak yang begitu, banyak yang begitu. Iya, iya, iya. Nah, mereka yang bilang tiang ten, tiang tetap ja wani. Tiang tetap wani, kénten. Selain limbur, pernah mencoba untuk yang lain, karakter yang lain? Nah, yén tak nang napi astané sios ngelimbur wijil nika ten, oh, topéng. Mantri atau lain tak pernah? Ten purun, ten purun. Nah, Aji, tadi Aji kan mengatakan bahwa Aji juga sempat di Drama Gong menjadi parekan manis. Nggih. Dan nika mendapatkan napi Widya Kusuma. Nah, Wijah Kusuma. Wijah Kusuma. Ah, niki anu, niki icén niki. Itu kan menados punakawan manis sareng Pak Rawit. Nggih, patut. Kapil Rawit. Nggih. Nika setelah bertemu dengan Pak Rawit, napi sebelumnya, sebelum ke limbur? Belum niki limbur. Oh, berarti duluan. Duluan drama niki. Dulu nggih. Oke. Drama. Dan, ya, ya, niki, niki, niki. Nah, tahun 1994 punika wénten drama kabupaten wastana. Nggih, nggih, nggih. Lomba. Nggih. Nika pun. Nika tiang artinya dipilih oleh timpal-timpal sareng Rawit. Drama napi peséng waktu nika? Drama. Cak drama napi, cak drama Gianyar ya dong nika. Durung, remaja Gianyar. Nggih. Durung bintang remaja, durung, durung. Oh, kénten. Nggih. Kalau diri sira dumun nika. Pateh masih Gung Eka. Nah. Ah, apa astané, Gung Rajo Gilane Gung Diagung, I Rawit. Sira ya anu Raja Mudan daweg nika nah. Tapi Suwijo daweg nika no. Suratni ampun gabung nika? Sampun, Suratni. Oh. Berarti Aji niki memang ampun suwe lah dulu menados ring Drama Gong nika menjadi napi punakawan manis kan kénten ya. Pun, pun. Berarti sudah kenal sareng Pak Rawit. Ampun. Nah, sebelum tiang sebelum ring sebelum ngigel ampun tiang bu kenal king Rawit, karena tiang nyanggra di Dari panitia. Iya. Oh, iya, iya. Berarti kan yang kampilnya niki yang mendapatkan penghargaan. Nggih, nggih, kampil. Oh, mungkin yang nonton, mungkin yang penggemar drama gong dulu, éling sareng Aji, yén tiang ten pun. Nah. Berarti niki Wija Kusuma niki karena kesenimanannya kan itu? Satu kesenimanannya, dua kan beberapa kali mendapatkan ya, yang kadi mangkin juara. Oh, iya, iya, sareng, nggih, sareng Pak Rawit nih. Juara, yang juara satu jak dua apa ngéten. Nggih, karena memerankan nggih, punakawan niki. Ya. Oh. Biar drama lén ilonan. Nggih. Umpama drama, ten tiang menyebutkan drama. Nggih. Drama A. A. Tiang sareng ajak Pak Rawit. Boleh. Tiang boleh juara satu. Iya, iya. Drama B, kénten. Kénten masih. Paling sering lah kénten. Nggih. Paling sering. Ya, makanya diberikan penghargaan. Nggih. Nggih. Sesampuné lantas Aji ring nika dah di tahun 1997. 96. 96. Nggih. Berarti kan baru nglimbur nih. Wau nglimbur. Wau makarya prembon ten Arja pang ten menyaingi Arja, Arja Gedé kan. Nah, drama dumun drama niku. Nggih. Waktu nika undangan milah nika nggih. Biasa, Mbok. Sederetan drama besar-besar, bintang Bira, kuasaan bintang remaja Gianyar ada di sana. Oh, iya, iya. Sugito kan masuk rika juga, ya? Masuk. Tiang ingat montor nih, uga soto drenang-drenang sih, pati drenang-drenang. ST. Ke Buleleng tuh pasti kecelek, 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 kecelek. Iya, ampun, ampun, ampun. Berarti setelah jadi limbur niki dramanya off kan? Nah, dalam artian, surut drama. Lesu, lesu drama. Tapi mamargi sih apa-apa. Ya. Lesu. Tapi lebih banyakan ring limbur. Limbur. Limbur Aji sareng prembon Mumbul Sari. Nggih. Nah, wis nika kan hampir 4 tahunan nika. Nggih. Berarti selama nika wénten dengan sanggar yang lain? Wénten. Oh, nyerep juga, masih nyerep. Oh. Ijo kan nyerep, Ji, tuh. Men ada limbur juga tetap. Limbur. Hormatin Gus Haji Galuh Suryo, Gus Yuantika, Pak Sudiro, Pak Manarto, kan nika pengurus. Nggih, nggih, nggih. Nika ampun nih. Nah, sida untuk ngewangun, nah, balé ya bungkul nah ngénten. Nggih. Tapi ya balé-balé ngono yang boleh. Sida untuk cek sering mamargi. Oh, berarti nyerep printing mas, nggih, gitu, nggih? Nyerep Pak Kapuk ija jaragane, melinggih mangkin. Karena hampir kita kan mirip banget. Karena Pak Kapuk nika liu kekaryane dumun. Oh. Dados dalang, dados beneso nika ngrana. Dados guru. Oh, oke. Wah, ada, iya, iya. Ji anu kénten, Pak. Ji anu Ji gitu. Nah, kénten mamargi nih. Nika sampai mangkin. Kapah-kapahan manten iwang. Yén mangkin bebas mangkin. Mangkin bebas aja ring. Artinya sira aja ngerah anu limbur nggih, ten wénten. Selain limbur mangkin napi, Ji? Nopéng. Nggih, nika kena nopéng wali wastane. Oh, kénten. Nggih. Dumun ring Arja ring dija manten dumun? Ceblong Pamor, koordinator Pak De Suwarto. Mungkin rektor ragane. Nggih. Nggih, rektor. Pak Rektor, ya. Ya, Pak Rektor. Tuh, hebat Pak Rektor. Nggih. Rika juga taler. Nggih, rika. Yénten ya ngelimbur, ngemijil, kan. Patah ring printing kénten taler. Aji, tiang menaken niki. Berarti terakhir Aji ngelimbur niki berarti waktu PKB niki? Ya, itu. Sebelum PKB. Nika wénten? Beberapa kali, beberapa kali wénten, tapi tidak ya sekadi dumun. Nggih. Nah, kénten bakal diatur ya. Wénten nak masaut ngelah panak wani, pangalih prembon, limburné wani, nak kénten, nah. Oh, ada daerah. Berarti sesanggian ya, wénten seperti itu. Nggih, ya, ya, ya. Sepinya niki kan karena pandemi. Pandemi, nggih, nggih. Sami nak kapan? Berarti pandemi, Aji kan juga ten mesolah, anu, ten. Ten. Menet. Ngelénéng, nggih. Ngelénéng. Ji. Banyak, banyak, banyak job. Ya, Ajinya banyak job kan di Dinas Kebudayaan. Nah, Ji, yang tiang penasaran, Aji niki kan sarjana hukum. Inggih. Berarti di tahun berapa niki Aji kuliah? Kenapa ke hukum? Kenapa tidak ke seni? Nah, niki ten nak, nah, jujur kemawon. Yén ten minab misi SH, kénten. Yén ten madaging SH minab ten. Naik anu ten kénten. Tapi kan Aji ring Disbud. Inggih. Disbud bahkan sastra nggih. Nggih. Bahkan sastra. Tapi kok nyari hukum? Nah, Dumun niki ya, saking raga tongos rika. Oh, gén. Jadi tiang bisa tiang dumun yang disebut kan nak pembantu pembuat daftar gaji. Oh, gitu. Yén raos cara jani nak balian masih tiang, guys. Oh, uning pegawai, iya. Oh, uning pegawai ya. Oh, berarti sudah ada modelnya perpindahan gitu, pindah gitu. Oh, mutasi. Kan puniki ya, titiang kan tamat 2010. Nggih. Anu, piastané SH. SH-nya. Padahal dadi pegawai uli tu 93. Iya, benar, benar. Karena sibuk ngigel ngalih pipis, sing begitu masuk. Oh, iya, nggih, kénten. Nah, kénten, kénten, anu, kénten. Iya. Nah, Ji, yang mau tahu niki pengalaman yang paling menarik yang Aji tidak bisa lupakan menjadi seorang pregina. Di drama atau di Ah, niki yang di drama ané menarik kutang terak tan sapunika. Kutang terak. Aji kutang terak niki. Cek pregina nyang kutang terak ni mau Oh, semua. Nggih. Terak niki. Ngigel di suatu tempat. Terak nak apa niki? Nggih. Ninglang terak, apa, bukan kéngkén kadén tidur di rumah. Dan teka-teka kan di kelemah, rika nginep di napi astana di belakang. Ketiduran. Kantos suud masih teka-teka tuh kéngkén mana. Kénten. Wau jemput nih, kénten. Jemput tuh. Kiap yang men gitu. Kéngkén pada tuh. Sap bangun. Sap, sap bangun. Itu yang drama kan. Iya, iya, iya. Dan pernah kejadian, engka kayang mangkin tiang kita masih matur kin sané seneng nah menika. Madué gabung drama, yén wénten serep utawi yén kel nganti pemain, raosan dumun kena ningalih. Nggih. Kadang-kadang mengganti pemain sané dot no. Nggih, nggih, nggih. Nak nu balih mara pesu tuh kalih no. Komplain gitu. Pernah terjadi sapunika. Waktu Aji di drama. Waktu Aji nari, oh. Tiang dong demen tiang nambah suud tugas tiang. Kan ané dadi pemeran diganti itu. Iya. Ini jelék kayun nah. Iya, iya. Tuh. Nika yang di drama. Yén ring prembon, nah, sapuniki, entah puniki karena situasi daerah dingin, entah sapunapi. Kayang mangkin titiang mamanah punika. Iya, iya. Sabis nunas ica artiné suang-suang yén nak pregina arja. Jujur kan tiang pasti nunas ica sadurungé. Nggih, nggih. Mamargi pasti niki. Tapi pun makta gelung ngene raga. Nggih. Minta izin lah. Nah, tapi kok sret sadurung ngrauh ring tempat masolah. Orina simpang, lalu ningalih tu ngajak simpang gitu. Simpang beli nasi di suatu tempat. Entah tempat itu apa, tiang ten uning. Dika ngajeng enak-enak ajak monto kan. Sampun kénten mamargi malih ked di tempat masolah. Drika pun jak ten wénten, ten memedang samian pregina. Kadi suud-suudan jak nengil. Nak mabalih. Garing cara jani, nggih. Nengil. Prembon nika. Iya, nak mabalih sing ada respon api, kedék sing ada, dia cak nengil memegang gini. Apa ya tepuk dawang nika? Pengenten. Hah? Nah, pregina nang ngenten. Nggih. Ya diastun man pipis. Nggih, nggih. Yén ten polih amun kayun ane ngeragang, cara buk jero dadi liku, sing ada nak kedék, ini ke di puri, ke jumah, dang di mulih ampun di gembus payas nengil, di mobil nengil jak unyang. Cek kayak cara jangkrik kesag. Boleh ngajak sing enak. Pengalaman tiang tuh, pengalaman. Bener sen. Dados kayang mangkin buat yang berikut. Napi téh yén raga kal mamargi, mamargi dumun ke tempat, uwuh senika wau raga wau harus belanja, harus kénten. Belanja, nggih. Nah, niki kari napi sapunapi nika. Oh, berarti nyantos mangkin durung ketemu. Durung ketemu, ados kénten mi gitu. Yén biasa napi orang ajin pregina wayah-wayah aja. Kénten. Cak asana dija ada om cak mangan, aku gastu kan sing. Kalau cak memisu samian di mobil nengil. Ya itulah. Ada kénten. Itu pengalamannya. Pengalaman, nggih. Yang paling tidak bisa dilupakan tuh kénten. Dan wénten malih siki, wénten nak nyanggup, wénten ada ngerah, kan biasa ngerah pregina beberapa orang. Ané nyanggup kan pregina lesi, kan ada istilahnya. Nah, di suatu tempat nih. Ya. Bo lesi, Kan di tempat to lampu ten ada. Gamelan ten ada. Durung siap, gitu. Langsi ten ada. Nak lesik, ada nak ngaba magenep kénten. Oh. Pengertian nak ngupah. Nika kénten. Antuk nasi ten wénten. Bukan pentas kan, nika. Artinya, drika ulang-ulang pang payu kan pentas. Waduh, pocol. Nah, kénten modelné, anu sapunika, anu sapunika. Aji, Aji kan sebagai limbur niki. Inggih. Aku yang sebagai limbur, yén dawegan dumun nika limbur ngantos nari wai nika dua kali, tiga kali. Sering nika. Yén dua kali ya, pepes nika. Oke. Yén tiga kali ten purun. Kecuali nak, kadang-kadang kan nak lemah niki ngigel. Nah, sekali lagu agak senter kan lemah. Lemah. Jak lengutnya sebang kan kénten. Nak kénten masih dumun dawegan nak masaka pangalih, nah, prembon. Oh, kénten nggih. Berarti limbur nika mamargi aja ya, nggih? Mamargi, nggih. Oh. Nah, niki anéh, anéh tiang limbur. Kadang-kadang kan nak, nika nak peran, nah, baos nak peran sing lucu dah nak alih itu. Tapi tutur nika diperlukan. Tutur ya, ya. Tapi kadang-kadang, nah, arti baik ring seka-seka nilaian tiang diikutkan. Ya, ya, ya. Nah, tuh. Bahkan bisa dikatakan yén mangkin sedikit orang yang ingin memerankan nika, kan. Lebih banyak orang sekarang, apa namanya, menjadi liku, désa rai gitu. Hampir semua, bahkan yang cowok-cowok juga kebanyakan kénten, jarang sekali yang lihat, tidak ada kayaknya yang memilih peran limbur. Ten wénten. Wénten. Kémaon semakin kénten, nah, pemirsa semakin menginginkan pemirsa tiang artinya. Pasti tiang diinginkan. Dija limbur ni pidan éling nah. Iya. Mungkin dengan adanya podcast niki kan malih ida danénya ni, oh iya, merindukan. Iya. Iya, iya, nggih, nggih. Limbur nika kénten. Ji, Aji kan yang hampir bisa sampai mangkin pun juga tetap eksis menari kan kénten ya. Betul. Yén dados pegawai terus sedumun ngigel, si makarya. Pegawai kan kapah masuk nika daweg nika nggih. Ah, sapuniki. Yén i pragina kénten. Nika ampun madué anu, kayun ampun madué artinya kedisiplin tetap mamargi nika. Ya. Oh, kénten. Karena atur waktu lah. Yén ampun pragina gabungan. Nggih. Umpama ampun gabung niki, nika nak sirep dumun. Kénten model. Iya, iya. Sebelum pentas kan sirep. Pentas, nggih. Mapan kal amunika kan kal ulah-ulah né benyep. Nggih. Raos sing kal tu, cemplang-cemplung kal nika, kecuali yén ngigel nasi tongos nika nang ping kalih, nika wau. Wau mengganti. Wau ambilan di kantor pengoto-ngoto apa orang dék ni anu. Tu ni, oh ni anu dék, anu ni, nika anu ni. Yén pang téh désa ni lén ten ni iraga pentas, bebani sirep malu. Jadi mengatur waktu nggih, Inggih. Pekerjaan pun tetap jalan. Tetap jalan. Dados pragina pun tetap. Tetap margi. Nah, Aji, mangkin anak-anak sampun wénten sané meneruskan? Yén, nah, puniki ané paling alit to niki. Kalau ampun runa nika asané. Kalau ampun ngorang mangkin, niki ten ngidang nyemak tiang limbur gitu, Pak. Kan sulit ya, sulit. Yén makenang, magamel, ampun, ngurah catur nika. Nggih. Nupéng ampun. Sebatas ngelemar nenten tuh. Iya, iya, iya. Nah, Aji, napi harapan Aji ke depan untuk dunia seni? Yén harap titiang mangda tetep jajeg. Wénten arja. Nggih, drama. Budaya punika nenten. Ring pura ten wénten budaya, napi malih reramén sakadi mangkin ilén-ilén wali, ilén-ilén bebalihan asané ten wénten anu, nggih greget upacara punika. Pun titiang ngadén nak patah sakadi pemangku adén tiang pragina punika. Nggih, nggih. Ini pemangku metegul tanpa tali masih. Pragina nak kénten. Wénten peceket nak lingsir niki. Panggilan hati sebenarnya. Peceket nak lingsir. Yén suba bendan ada iraga nemen dalam artian pemirsa, masyarakat nak demen kén ngurah, kénten nak lingsir demen. Biar nadak nak ngalih. Do to anggo raos. Biar nadak nak ngalih. Mangkin to wénten di tan jadwal. Cak binyep nak ngebel, nawak niki sinampurang tiang. Wénten wali, tiang nunas pamuput, nunas ilén-ilén. Mamargi. Mamargi, ampun. Kadang-kadang kan nika anggé di pentas nika anggé satua. Ya. Jangan merasa menjadi pecadang kuang. Ya, tidak. Tiang bahkan kadang terus tiang di pecadang kuang, bedik risikon dia ada gitu. Kénten tuh. Berarti Aji juga apa namanya mengamati mangkin juga nggih seniman-seniman muda nih nggih. Oh iya iya iya. Dan mungkin sekaligus deh Aji boleh memberikan pesan juga untuk generasi muda, Ji. Mungkin Aji zamannya dumun kan sangat berbeda dengan mangkin. Ah, ya. Pakemnya atau napi mohon diberikan pesan lah. Niki karena seniman lawas sekali niki ya. Yén dumunan mula artinya pakem punika kaku. Yén iraga dados punakawan utawi yadiastun penasar wijil nika kan punakawan. Dija raga meneng. Yén ring puri, puri raosan. Yén ngiring raja, dwagung, dwagunge singgihan. Ampun kangin kauh teng kénten, kénten anu dumun nak mula nika mula. Yén dados punakawan manis punika nah kadi napi astane pesan Pak Dokter yén sida ragane nonton Pak Dokter Ketut Kodi, Pak Dokter mangkin ragane. Iraga harus usahakan. Dija tongose lucu, dija tongose ngejang satua. Satua pang mapunya ya. Yang alih ke lucu, yang ngidang uli di satua pang lucu. Kénten bebesen ragan. Di sedeng nyatua raga sing dadi ngaduk-ngaduk. Ke yang menaruh hormat ke ragan. Nika nak bebesen. Pedoman sampun. Nggih, ampun. Yén ring premon, ring drama ampun wénten. Wénten. Dari tiang matur masih ring sané oneng. Ngiring tetep melajah, ampun surut melajah. Yadiastun ya lais. Duan di lais raga kal jatuh bisa. Ngiring, ya, karena pasti cara tiang, ya, gelis laku gending ngalor ngidul sampai sekian bulan, panten kénten. Mangkin sampun pemirsa, ampun, pelih bedik suba cek ngenah ba di anu, kénten. Dumun untungnya ta wénten kénten. Inilah atin dia ya nih. Ya. Kalau dumun kan media untuk belajar secara napi istilahnya otodidak nika kan sangat sulit karena tidak ada apa alat-alat kayak HP mangkin YouTube, mangkin kan generasinya tinggal HP juga cepat bisa belajar. Dan satu yang penting, dekatlah dengan yang pintar-pintar menika. Harus dekat. Biar siapa. Harus yang cara tiang karena ketemu dengan siapa. Orang yang dumunan, biar itu ibu-ibu apa. Idin kebisan. Iya, iya. Idin kebisan. Kéngkén di anu kéné, nah, hilang kéné. Baris ternyata. Samian baris pergi no. Biar yang selingsir, ternyata nak cupar. Cek ngicén gitu. Nika perlu nah. Dua nang di kari nyeneng apa nak idin pang demen atin. Kadang-kadang nak idin tu ragane cek lebih mudah kayun. Nyak nak nakon, nyak takonan. Apa bir raga maro-maro ketemu terus cek regeh kéné ngoyong kéngkén di tengah kalang nih. Kénten model itu. Nika ampunan surut metaken. Belajarlah masih ada waktu, kan kénten. Nggih, terus belajar. Tetap belajar. Generasi muda, sira uning dengan tayangan niki wénten nih lanang-lanang kayun lajah limbur. Kan kayun Aji ngajarin. Sangat berharap. Limbur jarang. Jarang banget nggih. Oh, iya. Makin kelebihan liku aja sak rai. Ya di tiang dumun kan nak ngejar-ngejar anu ngigel ya. Pimalih ke ngigel di anu tawang aten. Sik tongos pragina. Sik tongos kan bo anu bayu dalam kal majalan mamargi uli di rumah kal ke pemesu nika ampun pikayun. Iya, iya, iya. Teriak di kau igal, benyap teka apa tu? Ane bisa tadi limbur. Aduh. Bo cocok nih. Gigis megel lagi kan. Oke, entar nih gigis megel. Baca potong, baca kini, baca. Cak dadong bedemen gitu, ada dadong. Ada nah sana singgih ya, ada cokodo. Cak tiang bedemen ya nepuk kini, anu potong banyak lengut, banyak lemuh, banyak kini. Ya begitu. Rika kritik saran untuk kita nih. Ada daerah yang tengat, ya Bu Jero durung dengan daerah sekitar iki, ya Ubud dan lain sebagainya. Asal pun rika kangge, jadi jo bakto. Ah, gitu ya. Asal pun rika nang ngalin kendang, dan perlu lagu. Ampun main-main gitu. Ya, sing gampang, Pak. Sing gampang deh ya. Oh, kénten. Iya, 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 iya. Artinya kénten, kénten rahasia. Iya, iya. Artinya kénten. Nika nak demen nak ni seken. Wénten ngamel nak seken, wénten nak demen benjur. Iya, iya. Daerah niki mangda iraga kenal. Iya, iya, iya. Wah, nika ilmu buat seniman-seniman muda termasuk tiang juga. Nggih. Harus bisa sebagai pragina itu melihat situasi dan kondisi. Nggih, nggih, nggih. Nak ampun keni ban yén mancing pragina pang kedék, napi pancingné anggo pang kedék, satua napi béngor napi napi. Napi jaruh terus terang aja. Nika malin-malin. Nika ampun anu. Kal tiang pertama tu nak dua kali lipat pemikiran tiang pesu pertama tekén désa terus terang aja. Iya. Yén pun tiang pang kedék désa kan bertenang. Nggih. Buah. Benar, benar, benar. Benar, benar. Yén dumun tiang mara pesu tu nak nu hitung nak mesenter nak meli kercis. Iya, iya. Tiang bo mémél bo nomor tiang udah kursi kan kénten dumun. Sing rumah. Ada kénten. Iya, iya, nggih, nggih, nggih. Oh, iya. Kénten dumun. Nggih, nggih, nggih. Wah, berarti Aji pengalamannya sangat luar biasa niki. Tadi tiang sempat nika dah. Berarti sama, dumun tiang gitu juga. Kayak tiang yang ditastain penasar wijil. Nggih. Sa penasar mati, wijil mati, tiang bo bingung. Nggih. Nah, berarti Aji SKD 4 pertama sebenarnya. Nika ampun. Iya, iya. Yén ten wénten penggemar, sangkal pilih niki kin timpal kin Pak Yan Suwarto ajak Agung Aji. Barong buntut eh. Kan nika. Iya, iya, iya. Barong buntut nika ngelucu bisa. Iya, iya. Bisa anu nap laib no. Iya. Bisa celap no kok anu. Oh, berarti gampang. Ya, arti itu. Oh, iya, betul. Sing ya kolok nih, tak itu anu. Oh, iya, iya, benar. Uli drika anu. Sangkal perlu sekali yén cita Gus Haji. Iya, iya. Begitu benar Prémbon. Kalau memang suasana anu, umpama tan wénten anu, tepung bancuk angge malu. Iya, iya. Angge nguyak kénten dumun. Mancing. Itu teknik ya. Oh, nggih, nggih, nggih. Asal tepung bancuk, nguyak, sing ada nak kedék. Benyep. Cecer. Iya, iya, iya. Nah, coba aja, coba Bu Jero. Nggih, ya, oke, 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 Bu Jero ngayun sareng Gus Haji nggih. Kéngkén di tengah pang iraga runguang, ilmu apa daging ro to. Ya, benar. Liu asa sing ada mantra kok kéto, Jero. Sing ada mantra ro to, no. Anu deh, kan kebongkar deh jadi. Kadang-kadang nika ampun. Pang tan raga kantos kan, anu, paling sing raga nitan kari. Wénten topéng terkenal dumun, prémbon terkenal kantos ten nyak bin rerah tu suud. Suud tiang rerah nak, wah, lah kal. Sampai nak alit-alit ngono, "Ni bora jani, ni bora." Kan begitu gitu. Benar, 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 benar. So, ya, nah, nika zaman Aji dumun aja udah seperti nika. Nggih. Mangkin Ji, apa mangkin Ji? YouTube di mana-mana. Aduh, tiang yang, tiang udah kayak penyanyi, Ji. Nggih. Tiang udah kayak penyanyi, mereka udah dengerin duluan, tiang merika. Bisa-bisa ada kejadian tiang merika tayangan bondresnya yang di Pun membalih YouTube nika, coba nya pikiran kita kan luas. Boya muka YouTube dia di TV. Niki yén becik antuk wénten YouTube kadi mangkin, memang raga terkenal. Nggih, patut. Di raga pentas kok kéto, tas di kem raga nyelek. Nah, dah. Asana lebih berat ya sekarang. Nggih, berat. Tantangan. Nah, kalau Aji dumun medué kanda siki, bisa jek buang tiban keliling. Mungkin nak TV apa sih? Dumun kéné ben. Ada iraga kebon. Nah, istilahnya kénten pun. Alih ajak dua. Raga apa ngulah grup menyanyi tidak boleh kelihatan di tempat lain. Kéto serem pidan tiang heran tiang mana. Oh, gitu juga. Iya. Kadi mulih so mangke ngopi ngajak tepuk TVRI ya. Mulih tanya karena teng orang mau TV nak pidan adenget masih seko. Seko ni sing ajak nika kan ulian tu benyah ngenten. Oh, iya, iya. Karena raga ngelah seko kéné pang ni pemain. Dumun nak anu masih riskan jo ngelah seko kénten. Ni sing ada tuntut raga bisa foto ngono. Nah, kénten model. Ya, mangkin kan, ada suka duka. Mangkin kan bebas apa? Bebas. Iya, iya. Tapi bebas mangkin nak kebablasan masih kena. Mungkin. Ya, intinya tadi dikasih apa, pesan sareng ajinya, teruslah belajar, apa, mampu mengetahui situasi kalangan. Nggih, nika harusnya. Punapi Dan menjadi pragina, apa tadi, wajib bisa menerima kritikan. Ya, harus nika, harus. Iya, iya. Semakin dia mengkritik, dia memiliki kita. Ya. Berarti raga kanggoang. Iya. Yén sing nak kritik, tengil raga kéto. Artinya kita diperhatikan. Diperhatikan. Berarti dia masuk dalam lakon kita. Iya, masuk. Ya, ya, ya. Tepuk raga ten manu. Engkal tiang nak tiang kejadian-kejadian aneh sih tiang nak wénten ring kantor wénten dados taken niku ampun ten kari masih. Patuh potongné cara tiang. Iya, iya. Iya, nak dinas kebudayaan dados kabid pidan. Dagané seret ngéten. Ke désa tiang bekadén. Iya. Ji rauh ji sing masalah tuh tan gitu ya, Pak, Pak. Nah, pisnya sama. Oh, gitu. Ah, sampai. Kan untung, nah, ji masuk, masuk kan awal. Tentu. Tiang Ida Emer, tiang Ida Emer, sun Ida tiang makaad, tane ke toilet. Tuh nak dengok, tuh baru kena emer gitu. Karena pisnya sama. Nah, kénten becik nih. Ah, iya, iya. Nggih, nggih. Aduh, Ji, tiang rindu banget loh, Ji, sira uning, Ji, nggih, wénten galah. Tiang nak kita masih metatakin ngajak limbur sareng Désak Rai. Kalau Désak Rai udah biasa. Sareng ibunya limbur, sira uning Aji wénten galah prembon. Kale. Ngerana liku. Iya, pasti. Liku pasti, pakem ya. Pasti, pasti. Liku bener. Kalau nilaian tan bener, tan kénten, tan. Tan kénten, ya. Nggih, nak wénten né pakem, wénten né banyak, tan kénten juga ya. Yén menurut Ibu Liku sané pun lingsir kan pun pas. Udah harus nih. Ya, ah, nika adalah inspirasi titiang nika. Inspirasi sekali. Duh, Aji, terima kasih banyak niki, Ji, sudah bisa berbagi pengalaman. Mudah-mudahan nanti dengan adanya tayangan niki, Aji wénten malih ngaturang ayah, sira uning bisa kolaborasi dengan STI Bali-nya, ngaryanin prembon nika. Ngiring, ya. Wénten Aji piodalan, minab ring pura, undang-undang STI Bali. Ampun pun pirang. Dagingin limbur, kénten. Ampun pirang STI anu duwé ngayah-ngayah ampun pirang. Astungkara. Nah, Aji, terima kasih banyak. Niki titiang wénten oleh-oleh sedikit karena OR niki bersponsor. Yang pertama niki dari Nio Nirmala Oil. Mohon diterima. Nggih. Niki adalah minyak kelapa, Ji, yang terbuat dari bahan-bahan rempah alami, mampu meringankan semua jenis penyakit, dibalurkan di seluruh badan, taler dados diminum. Oh, inggih, inggih, inggih. Nggih. Dari Nio Nirmala Oil. Suksema, suksema, dah suksema. Kénten taler niki dari Koperasi Dana Mandiri, setiap narasumber seniman yang titiang ajak ngobrol niki diberikan apresiasi. Yang pertama nika satu logam mulia berupa emas yang sampun bersertifikat. Kénten taler, Aji sudah terdaftar langsung di Koperasi Dana Mandiri, menados anggota koperasi, sampun dibukakan tabungan sebesar Rp500.000. Akéh sajan mapiconya. Niki sponsornya yang memberikan. Niki mas, ini utama nih puniki. Niki. Nggih, kanggiang mas. Kanggiang mas. Jalaran, jalaran Bu Jero, sareng Bu Saji, mapica mas. Titiang ring pemerintah Gianyar, daweg Ida Bupati Gung Aji Brata mapica taler mas. Sampun. Nggih, mudah-mudahan bisa menjadi kenang-kenangan, nggih, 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 nggih. Ji, terima kasih banyak niki atas waktunya dan serta sareng sami, lebihnya kan tadi OR titiang sareng Aji Mangku Limbur. Nah, buat kalian yang penasaran bagaimana atraksinya di YouTube, bisa kalian cari nggih, wénten tontonan prembon, Aji Mangkunya mendados limbur ika. Nah, buat kalian yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Aji Mangku Limbur. Lalu semua pamit. Sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Aji. Salam hore. Dadah.